Jak wróbelek Elemelek leśną dróżką szedł w niedzielę. Leśna dróżka już od rana jest ogromnie uczęszczana, gdzie popatrzeć z każdej strony ruch panuje ożywiony. Biegną sarny, wiewiórki, zając, chyżo zbiega z górki, przelatują ptaków stada, lisek się ostrożnie skrada, nawet jeż i dwa ślimaki powolutku suną w krzaki. Ten na tego z nagła wpada, poszturchuje ów sąsiada, źle się dzieje ani słowa, trzeba ruch uregulować. Więc milicjant już na drodze na czerwonej stoi nodze, długie skrzydła, czarno-białe to wskazówki doskonałe. Gdy rozłoży je w tę stronę, przejście dróżką dozwolone, gdy zaś w tamtą, to przechodzień w poprzek ścieżki może chodzić. A wróbelek Elemelek do swej cioci szedł w niedzielę, skacząc sobie fiku-miku leśną dróżką po chodniku. Zamyślony, zagapiony, w górę patrzy gdzieś na wrony. Idzie prędko, nie uważa, nie wie, na co się naraża. Bo gdy był w połowie drogi, rzekł milicjant, bocian srogi, czyżby przestał już wróbelek leśnym być obywatelem? Czy przepisy i wskazówki wyleciały mu już z główki? Muszę zrobić ci wymówkę, byłbyś oto zdeptał mrówkę, bo przez dróżkę tę brzozową szedłeś dziś nieprawidłowo. Trzeba spisać tu protokół. Elemelek spojrzał wokół czarnym okiem jak ze szkiełka i załamał swe skrzydełka. Już się złego cofnąć nie da, ot i kłopot, bieda, bieda. A tymczasem bocian stary wsunął na dziób okulary, spojrzał bystro i na listku zapisuje sobie wszystko. Imię pana? Elemelek. Jaki zawód? No, wróbelek. Imię ojca? Świszczy pałek. Imię dziadka? Zapomniałem. Gdzie pan mieszka? Tam na lewo, trzecia dróżka, czwarte drzewo. A gdzie pan jest urodzony? W porzuconym gnieździe wrony. Niech wróbelek więc pamięta, że w poprzedni dzień czy w święta muszą wszyscy, nawet ptaki, na drogowe zważać znaki. Każdy napis, sygnał każdy jest potrzebny, a więc ważny. I nie można jak ta gapa po ulicy sobie człapać. Ten bukowy listek czarny to dla pana mandat karny. Leśna kara dziś wyniesie, oj, czy dużo, groszy 10. Elemelek pod skrzydłami miał torebkę z grosikami, więc zapłacił, schylił główkę i przeprosił grzecznie mrówkę, mówiąc przy tym do bociana, będę odtąd, proszę pana, prawidłowo szedł przez drogę, zapamiętam tę przestrogę. Zdaje mi się, że po lesie ta przygoda się rozniesie. Elemelek aż się spocił i spocony szedł do cioci.